Kisii dori saburi nigagendete gukora etaro yaye ase chinsemo ime county ya Kisii. Litkolia rero nigo abakagwikirana ase wodi ya Bomariba iyo gotoka imeye bunge ya Bonchari asomorobele obokubeka chinchera cyo gukora chisegi chegenka. Okwana kora chinseme cyo nigo abakagosemia abantu asabaga korwa amaigilio na kibobwenete gukora chisegi chegenka. Muri kito Ndemo Steven bakagwikirana ase chinseme cyo nabo igogotwariganiria oroboti rokubwatia magega yogo ikigwase chibunge chinda sentunde ntangani omoroberio Donya charity mission nigo ike bunge ya Bonchari ensemo ya Igonga oyo no moroberia asa abantu bukoganio kuya bakorwe ebintu buna chianga chindagira enibo wetero gosangere gukora una visio mo women rep ase binte byo bikora no gochia ase bwato koganio konene imechi bunge litkolia rero twachichaga igase ewodi ya Bomariba Kisii county no toregega no mo MCA wenseme yeto Mheshimiwa Teresa ekaro togochega buna leaders Mheshimiwa ga understand tibia ekyagara nera abantu bakoboka riria koboka mambio banyora bamotebe mechando yeto kobwa into tokarega ali Nairobi gwakera mama county mbya mono aso gochese wodi ye kyagara no enkurumaega abaka beiro ntwaroche itukono neri mubago gocha gututarira igo litana ningo irena basi gwa kambia mono aba baikirana nigo bagikeribe kunkeri batebire no komente kana gwechi segi chiegenka mono imechi nyuomo imeorogongo rwa Gusii nabangina baito rero ebago itumono ebisange bibyabeire atana tebeti abantu ogokorra guchio muntu kurwane segi ake clip ngoega asinchaka gogwakana mapema na rito kobeke genteke yako ba viral abagake bagotiga goita bangina nabangine bagotiga goita bagaka amangana ndago jangia gender violence nisi sababu yoko ngakuko kiba abangina waito kinyomba karobugno bwako ngira mugaka ko endotara eroja kutaka ko endagira ekobora banza nisi okoboria bono na senseme chibunge kobeka machiko yogotanga chisegi ekyo nenseme bigambero kwene kyabuna abamochi banyoriro bolito bwegetambo kiro kieri chiko. We need to address that matter or matters gender-based violence, particularly the violence that is targeting genital organs for the male at the National Assembly. We have realized that sodomy is on the increase, and we have also realized that our male counterparts are actually victimized, around the 1%, the genitals, particularly when they are arrested, when anything is happening to the male child. Mambo ya GBV iko juu, hii awareness tunafanya ni kukataa. Ya pili pia defilement, watoto wetu wanajisiwa sana na wakienda kuripoti wanaambiwa hapana. Hii mambo ya kunajisiwa iwezi fanyika kwa police station kwa sababu ile law ilipita ya gender based violence ile ya Njoki Ndungu 206 mtu anaweza fungwa miaka 5 hadi 20. Sasa watu wanaogopa kwenda kwa polisi kuripoti. Amangana yonsi ngo umugavana ito ngo empowere na begete budget yae goketa for vijana mangana emicheso juice ntotwara mangana talanta hela na ende ono igakorangiria apone vijana bonsi bajitokeze baorokiti talent chabo egere banyara ko bako ba identified tunyara ko to usentonyara gupunguza mangana ayo botakabo kunyagokwano magega yokoera gwentu ndi omoroberio yo ime ya Bonchari ikikira bwati no omoroberio yo goikase chibunge chinde asama tukale bosio Koripoteria Ndizi TV korwa ensemo ya Igonga ebunge ya Bonchari county ya Kisii elietariane Ndemo Steven.